เชิญชมภาพแอนด์คลิป วันวิสาขบูชา วันอาทิตย์ที่ 15 และวันอัฐมีบูชา วันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดสุวรรณประสิทธิ์ บริเวณรอบอุโบสถของวัดสุวรรณประสิทธิ์ ก่อนที่จะเวียนเทียนก็มีการฟังพระปาฏิโมกข์สวดโดยพระอาจารย์มหาสรัญญู ได้คิวของท่านในการสวดพระปาฏิโมกข์ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ในวันวิสาขบูชา ต่อจากนั้นก็มีการกล่าวคำนำบูชาดอกไม้เทียนธูปโดยพระอาจารย์มหาชนัย ชินกโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุวรรณประสิทธิ์ ท่านเป็นต้นเสียงของการกล่าวคำนำบูชาดอกไม้เทียนธูป เนื่องในวันวิสาขบูชาในปีนี้ เราทั้งหลาย เราทั้งหลาย ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาค ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาค พระองค์ใด พระองค์ใด เราทั้งหลาย และเราทั้งหลาย ชอบซึ่งธรรมของพระผู้มีพระภาค พระองค์ใด เพื่อความสุข เพื่อความสุข แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ซึ่งกาลนานเทอญ Itipi so sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno vidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato วัดเสร็จแล้วก็จะเวียนเทียนในวันนี้วันอัฐมีบูชา วันแรม 8 ค่ำเดือน 6 ของทุกปีก็จะเป็นวันอัฐมีบูชา ก็จะร่วมกันเวียนเทียนรอบอุโบสถ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadamma satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko passiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhī. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato saṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāmīcipaṭipanno bhagavato yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. วิสาขบูชานี้เป็นวันสำคัญ พระพุทธเป็นวันพระพุท